Үүммүт үтүө сарсыарданнан буолуохтун күндү Айран канал подписчиктара, саха спордун таптааччылара уонна сэҥээрээччилэрэ. Модун спорт комплекстан эһиэхэ анааммыт хорсун хоһуун хапсыһыы күрэҕин көрдөрө иһитиннэрэ кэллибит. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ! Үтүө саданан Николай Алексеевич бу хорсун хоһун хапсыһытыгар эн главный худьуя буолаҕын. Оны именно кэккэ ыйытыктардаахпын. Бу быйылгы күрэххэ буоллаҕына хас команда уонна ханнык-ханнык клубтартан, улуустартан кэлэн кыттыыны ыла сылдьалларый? Дорооболорун. Бу күрэххэ бүгүн хэттэ ыйааһынынан киирсэйдибит. Уопсайа 78 киһи. Манна үксэ куорат командалара кэллилэр уонна биирдиилээн оройуоннартан эмиэ кэлтэлээтилэр. Бу күрэхтэһиибит сүрүн уратыта атын күрэхтэһиилэртэн. Ол туһунан кыратык кырдата түһүөҥ да баһаалыста. Оттон сүрүн уратыта диэн манна биһи экипировка улахан болҕомто уураммыт холоро шлемнарбыт закрытого типа. Щиток уонна туох атахха щитоктардаахпыт уонна боксерскай перчаткалар 12 унцияттан тахха улахан размердаахтар. Уонна үчүгэй диэн туох манна шанстар атах оонньооччута буоллун, тустуук буоллун, боксер буоллун, кикбоксер буоллун бары шанстара тэҥнэһэн хаалар. Тоҕо диэтэргин тустууктар боксерскай перчаткатын илиилэрин атахтан буолсанан туохта бааллаллар. Онтон булана ударниктарын булана шлемнаах киһини эмиэ атахтарыттан тутанлар эмиэ куттананнар эрэхэчиэн мэнэ эмиэ атаҕынан үлэлээбэттэр. Ол иһин булана бары өттүттэн бары өттүттэн шанстара тэҥнэһэн хаалар. Уонна үчүгэй экипировката бүтэй буолан улаханнык эчэйиэхпит даҕаны эчэтиэхпит диэн куттамматтар. Ол иһин ити көрөргө курдук иһиси охсуһуу кытаанаҕа туохтан эрэхэчийии диэн улахан суох. Ол иһин үчүгэй баайдык туох динамичнай буойдар көрдөрүүлээх баайалар кэлэн интириэһиргээн көрүөхтүн үһү. Яровата кинилэр Үтүө күнүнэн Тургун Васильевич, халбархай хамсаныылардаах хорсун хоһуун хапсыһыы диэн күрэҕи төрүттээччи буолаҕын. Бу маннык ыһыылаах-хаһыылаах, тыҥаһаннаах кисэлэрдээх күрэхтэһиини туох ханааннан иһэттэрэҥҥин төрүттүөххэ наада эбит диэҥҥин хайаабыккыный? Отон төрүттээччи диэн улаханнык этилиннэ ити. Тоҕо диэргин бу һин биир былыргы биһиги өбүгэлэрбитигэр хапсаҕай маннык охсуулаах, тэбиилээх буолла. Олох түҥ былыргыга бу боевой көрүҥ этэ буолла хапсаҕайын. Онтон буоллаҕына бу аныгы кэмҥэ буоллаҕына туох бу манна майгынныыр көрүҥнэр спорт көрүҥнэрэ бааллар. Ити ушу саньда, шутбокс игин диэннэр. Ону биһи федерация миксфайта иһинэн буоллаҕына шутбокс диэн разделлаах ол ону ыыталлар этэ. Онтон буоллаҕына бу хака иһигэр урут Анатолий Панаев уонна Алексей Уваров боевой хапсаҕай диэн оҥоро сатаабыттара. Ону Панаев киэнэ туох этэ били греплин курдук этэ, охсуута суох. Онтон Алексей Уваров боевой хапсаҕай диэн этэ. Онтон бу биһи хорсун хоһуун хапсыһыы диэн именно бу хапсаҕай курдук гынан баран охсуулаах тэбиилээх уонна иккитэ охтордоххуна киһи кыайар. Тоҕо диэтэргин холобура били биирдэ оҕундаҕына эн кыайыгын бигэргэтиэхтээххин күүстээх киһи били алҕас киһини охтон хаалыан сөп. Эбэтэр мөлтөх киһиэхэ күүстээх киһи алҕаска охторон хаалыан сөп. Ол манна биһиэхэ кыайыгын эбиһээтинэ чопчу бигэргэтиэхтээххин диэн иккитэ охтордоххуна кыайар гына быраабылатын оҥордубут. Уонна онтон бу шлемнаах перчаткалаах, щитоктаах травма главное ылбатыннар диэн тоҕо эргин манна үксүн действующие спортсменнар киирсэллэр буолла. Хапсаҕайдьыттар, тустууктар, боксердар кинилэр бэйэлэрэ күрэхтэһиилээхтэр. Ол уһун буоллаҕына били травма ылбатыннар диэн көмүскэнэр туохтара элбэх. Уонна оттон биһи бу дьиинэн бу күрэхтэһиибитин ыыппыппыт уонтан тахха сыл буолла. Сайын аайы күн хаамай уһуур кэмигэр бэс ыйын 21 22 күнүгэр ытык мырааҥҥа таххаммыт эдэр уолаттарбытын тургутан көрөөччүбүт уонна Боотур аатын иҥирдээччибит. Ол онно хайааммыт бу онус сылбыт, оттон официально ыыппыппыт уже иккис сылбыт буолла. Үрдүк таһымҥа официально ыытаммыт, балаһыанньа таһааран уже туохтары барытын клубтары, киирсэр дьону барытын ыҥыраммыт хайыраппыт иккис сырыыта буолла. Онтон түгэни туһанан махтаныам этэ биһиэхэ көмөлөһөр дьоммутугар, бу постоянно спонсордыыр НХЗ групп директорыгар Вячеслав Анатольевич Нестеровка Онтон Агип тойонугар Михайлов Георгий Николаевичка, кини заамыгар Гаврильев Юрий Кирилловичка, бээлэрэ урбаанньыттар бааллар Петров Дмитрий, Үөһээ Бүлүүттэн Петров Виктор Чурапчыттан уонна өссө атын да элбэх дьону билигин кыайан ну өйдөөн кэлбэппин олун барыларыгар махтаныам этэ. Тоҕо эргин махтала суох холобура сайдыы суох буолар буолла. Олун дьоҥҥо махтаныахха наада. Мин маннык ыйытылаахпын бу үчүгэй баайдык таба тутан ааттаабыккыт хорсун хоһуун хапсыһыы диэн. Бу улаҕана хайдах ханааннан тэһиттэрэҥҥит эмиэ хайдах маннык ааттаабыккытый диэн ыйытылаахпын. Дьигинэн буоллаҕына биһи күрэхпит үс түһүмэхтээх. Ону сайын оннук ыытааччыбыт. Били тургутуубутугар буоллаҕына бастаан сүүрэллэр этэ. Ол сүүрэн кэлэн бараннар тест на выносливость, тест Купера диэн бар дии. Ону оҥороллор этэ. Ол кэнниттэн биирдэ киирсэллэр этэ. Холобура, ким бастакы үүрэн кэлбит киһи, ол ну, преимуществолаах диэн. Ол уһун били үс түһүмэхтээх буолан хорсун, хоһуун, хапсыһыы диэн. Онон билигин кистэлэҥэ оһоҕо бу аймалҕаннаах кэмҥэ эр киһи туга сүтэн эрэр суолтата ону били отон маннык эттэххэ аһаҕастык эттэххэ тыытыйыы туга бу баран эрэр. Киһи эдэр ыччат мөлтөх буолла, спордунан дьарыктаммат, хайаабат түгэнэ буолла, ол онтон манна ол ити урук-уруккаттан маннык тыл күүһэ диэн баар. Хорсун, хоһуун, хапсыһыы холобура өйдөрүгэр хатанан хаалар буолла эдэр ыччакка. Хорсун, хоһуун. Холобура онно киирэн кииристэхпинэ уонна онно кытыннахпына мин хорсун, хоһуун эбиппин диэн бигэ эрэл турук киирэр эдэр ыччакка. Ол уһун холобура итинник ааттаабыппыт. Сүрүн сыала оттон дойдуга бэриниилээх уонна хорсун санаалаах хантан да туохтан да толлубат, куттаабат, тостубат ол ыччаппытын иитии буолла. Ыччаппытын иитии уонна оттон иһин биир бу ньучалыы такана переходной көрүҥ курдук ММА-ҕа холобура тоҕо ити Хотугу Кавказ элбэх баҕайы чемпионнардаахтарый то эргин били тустууга эгин атын көрүҥҥэ хайаабатахтарына кинилэр иһин биир единоборство кэлэннэр единоборство билигин чыпчаала дьигинэн тугуй UFC буолла вот кии барыта билигин UFC-ни сэҥээрэр көрөр олуһун онно Хин биир сахалартан биһи UFC-га холобура муҥутуур кыайа кыайыылааҕы чемпиону иитэн таһаарыахтаахпыт диэн сүрүн сыалбыт задача ол. Популяризация диэн үчүгэй эттэххинэ киэҥ эйгэҕэ таһаарыы дьону билиһиннэри уонна элбэх ыччат дьарыктаннын диэн. Барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин уонна оттон этэбин дии. Бу күрэхпит аатыгар баар курдук куруутун хорсун уонна хоһуун буолун. Туохтан да куттаныман, толлуман. Чөл олохтоох, чэгиэн-чэбдик туруктаах уонна оттон иллээх-эйэлээх буолуоххутун наада. Бэйэ-бэйэҕитин кытта охсуспакка, ким киирсиэн баҕалаах манна кэлэн спорт, спорт көрүҥнэригэр кииристиннэр. Улуустаҕа мээнэ ускул тэскил сылдьан бэйэ-бэйэҕитин сынньыбакка, бэйэ-бэйэҕитин этэбин дии, иллээх-эйэлээх буолун диэн. Боксер буолан олох Ага, дьэ, атахтаан көрөр, Колокаров, дьэ, 30 секунд. Ага, атахтаата! Икки вирастаата раз бэйэтэ Боксаға Российская Федерация спортын мастера Николай Бетюнскай, Саха рестлинг ума. Дьэчи курдук кырыктаах кыргыһыбыт ыһыылаахтык хаһыылаахтык бастакы эргиирэ түмүктэннэ. Бу хорсун хоһун хапсыһыы күрэххэ уопсай сэттэ ыйааһыҥҥа 80 бөҕөс күөн күрэс былдьаһа сылдьаллар. Олор быстарыгар бу араас спорт көрүҥнэргэ, араанай таһымнаах күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээх, ааттаах-суоллаах спортсменнар кэлэннэр эмиэ күөн күрэс былдьаһа сылдьаллара кэрэхсэбиллээх. Бу күрэххэ биирдэ хоттор бу күрэхтэһииттэн туораан иһэр, билигин эбиэккэ тохтобул буолла. Ол кэнниттэн ыйааһыннарга кыайыылаахтары быһааран бараннар абсолютнай кыргыһыылар буолуохтара. Онон биһиги кытары бииргэ буолуҥ. Үтүөгээнэн Борис, бу хорсун хоһуун хапсыһыы күрэҕэр бэйэҥ кыттыыны кэлэн ыла сылдьаҕын. Оттон бэйэҥ бу араас таһымнардаах Россия да буоллун, Саха сирэ да буоллун, аан дойдуга да буоллун таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кытта сылдьыбытын. Бу хорсун хоһуун хапсыһыы, бу күрэхтэһии тыыныттан тыына атын күрэхтэртэн туох атыннааҕый? Тот Саха сирибит син бир тустууну хайыбыт батта. Быдан спорт номер один курдук болар. Онон тохоос хапсаҕайбыт даҕаны майгынныр. Любой боксалар да ол хапсаҕай тустук киирэн хамсанан. Только хайым это, например, улахан перчатка вот боксерская, кыра перчатканы хайым это уларытам это. Эти любительская мамак, ага, оннукка быдан интэриэһинэй буолуо это. Тустарга даҕаны, хабарга даҕаны быдан хайыат. А так зрелищно интэриэһинэй. Бэйэм блин хайаан хамсанан көрөбүн. Бэйэм хас ыйааһыҥҥа кыттаһа дьааны? Бэйэм ыйааһыным блин аҕуон. Кыратык ыйааһын таххан баран ыдьар. Так аҕуон түөккэ киирбитим. Түөрбэккэ хайаабакка. Абсолюткаҕа киирсэҕин? Абсолютка көрүөм. Блин хайдах киирсии баран турар. Так киирсии киирсиэхтээхпин. Онтон бу хахалар хаха норуотун, хаха херин чиэһинэн бу араас ыммаа күрэхтэргэ көмүскүү дьэркии буолаҕын. Онон оттон бу кэлэр кэнэҕэски кэнчээри ыччакка, хаҥа хаалааннары спортсменнарга баҕа санааҥ. Баҕа санаам дьэ уоттар дьарыктаныахпытын наада. Уонна Түмсүү наада. Короче, бииргэ дьарыктанан хайаан очо результат кэлэ дьаһаны. Маны тус-туспа хайы туох оҕус. Би итак аҕайахпыт. Ол иһин бииргэ тутуохпун наада. Тахалар бары, например, ханна разборга баран, мин оҕотох эрэ буолбакка, например, команда инди курдук то оннук сылдьарга син биир барыта туохха хайыр. Финансирование, спонсорство, оннук ырыттахпытынан о эдэр уолаттар тыкыахтара дьаһаным. Бааллар эби көрөбүн манна уран хайдадыга, то любой клубтарга эдэр уолаттар үчүгэй уолаттар да бааллар. Я сам с Грозного, я давно живу в Якутске, уже где-то 6 лет назад переехал сюда. И сейчас просто решил попробовать приехать сюда, посмотреть свои силы, проверить себя. Сейчас атмосфера у нас, как вы видите, великолепно, все четко, короче, на уровне. Я сам с клуба «Спортбаза» выступаю за клуб «Спортбаза», который у нас в городе на Лермонтова 36 находится. И вот один бой провел, выиграл. Ну, все, дальше посмотрим. Сейчас еще ожидаем второго боя. Ждем. Вес какой? Вес у меня 80, но я на 84 этот самый пошел и участвую на 84 килограммов. Чем отличаются наши соревнования, чем ну, от ваших? Соревнования, я бы сказал, ничем не отличаются. Ну, в плане бокса, я бы сказал то, что у нас фанатов бокса очень мало. А так, в целом, соревнования ничем не отличаются, все так же. Вот в национальном, вот я смотрю, народа много. И даже когда у нас в 2018 я участвовал здесь на чемпионате России по боксу, ну, народа было мало. Как будто я, на, не знаю, на район приехал. Ну, это первый день бокса. А в финале были люди, народа было много. А вообще первые бои. А у нас в самых с первого дня, короче, бывает очень много народа приходит, там места даже тяжело найти. Я молодым спортсменам желаю, чтобы они каждый день стали сильнее, работали над собой, работали постоянно над своим характером, оттачивали, просто работали. Олус үчүгэй киһи. Манна этэргэ дылы ким да таан турбата буолар. Тоҕо диэтэр бу Жамалай Сулумов даҕаны Сергей Жирков даҕаны охсор буолаттар. Ага. О, дяда! Оттан беребет, оттан беребет, а, барда! Аһаҕас киси. Пошла открытая, а, открытый бой. Уходи, отойди. Ватта, ватта. Не лезь. Отпускай! Отпускай! Здесь правая, о, да, да. 1 балл Сулумову, выходит в полуфинал. О, ага. О, кого ты вот так. О, все, ай, куда? Ага. Ага. Ой, куда? Ага. Ой, о, да. Үс мүнүүтэ хаалла. Ойко! Бетели! Турмарит! Койдама! Бэртээхэй киһини көрө турабыт. Бэртээхэй. Бэрти. Бэрти, бэрти. Ага. Ойко! О, о! Два. Ага. Мацетия! Ага. О! Одно полноценное очко Сулумову. Одно полноценное очко. Осталось минута 47. Тобуктаа Ага. Ага. Тобуктаа. Победу одержал Джамалай Сулумов. Үтүгэнэн Дьулуур, киджах. Бу күрэхтэһиигэ кэлэҥҥин эн бэйэҥ айар тутар куттаах киһи быһыытынан ырыалаары тураҕын. Тон уонна бу күрэхтэһиибит хорсун хоһуун хапсыһыы атмосферата, тон уонна бу этэргэ дылы ыһыыта хаһыыта бу күрэхтэһии бэйэтэ таһыма хайдах дии санаатыҥ? Хүрдээши олус диэн сөбүлээтим. Уонна хайда турарын баҕарабын. Уонна элбэх хахабыт иччэтэ бу манныгыттан көрүҥүнэн дьарыктанан, хапсаҕайынан да буоллун, боксунан да буоллун, спордунан дьарыктаналарын баҕарабын. Аха. Уонна сайда туруҥ, тупса туруҥ. Уран хайдарга уруй. Айхал. О, Сергей Николаев тренер. Ага. О, капитан капитан О, и Осталось 50 секунд. Ага, это О, Тирэхтээх. Джекпот диэн баара дии. Олег Татаров. Оннук кудук майгынныыр. Окси. О, үчүй тохсор эбит Антон. Улусаҕа дьэ кутталлаах киһи эбит. Окси. Хада, о, тохтообот дьэ. Охсуу иккитэ таһаарда. Тустаргар эмиэ маннык ээ. Окси, киирэ турар. Тобу курдук буолар. Окси, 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 ой, Пулемет курдук хайтан дьоло. Все. Кытатын надо блин. Окси, ага. Халаманна киттен хайплан барда. Ой, дьорда. Барын билдерде. Алтын кэлэ хайдара. Кэлэр манна диэбиттик. Кисенерен. Оо, дьэ, Антон Кэрякиннин тутуһар инник этэргэнлэ Туото курдук, тоҕо Антон Кэрякин дьэ, олох үчүгэй хапсаҕайдьыт. Дьэ, Антон Кэрякиннин ким киисэрин бааса киисии, ол курдук Ренат Деревняев Урааҥхай кыһыл муҥутан таҕыста, күөх муҥутан Дьааҥы бөҕө Ильян Попов таҕыста. Кыайбыттара Антон Кэрякиннин киисэр. Көрдөххө боростуой курдук гынан баран олус ыҥырыылаах. Хайдах курдук дии? Адесанья киисибити көрүппүт дии. Адесанья. Онно атахха тэптэрэн ити Перейра кыайбыт атахха тэбэн. Олус ыарыылаах. Дьэ да, ким да охтон баҕарбат олох. Оһо, ким да уһуллан баҕарбат да, олох. Ойо, ыксааны хайтылар. Тутулаан амараннар, эккелер манна диэбитти. Бэрсиһэнэрэннэр. Оһо. Киисибиттэрэ балтара. Оо, оо, да. Бэккэ бэрэстилэр хэрейге. Дьэ, уусаҕа кисэһэ дьабытыт. Оһо, хайда, оһо буолуо көрөбүт диэн. Хайа! Бастакы буллары хайа да олох кырдыбайдык диэти. Кыбытан киһитин бэйэтин нөҥүө бырахта. Ону таарыйбата олох. Олох уруһуна курдук киһибит. Ренат Рымняев кытаатын наада. Хайа! Хагинне! О, дэ-дэ-дэ-дэ-дэ-дэ-дэ! О, дэ! Кыайыы бу баар курдук этэ. Хайа, көбүөргэ кинилэр хатыр. Хайа, давай, Булларым буолла. О, буллубата дии. Тэбилбэ да дииллэр. Тэптэҕинэ көйөрө буолуо. Оо, дьэ. Эмиэ тустулар, оо, бырахсыы буолар буолла, дьэ. Лера. Ага, о, хистэһи булааргын, о, итини туттулаллар. Дьэ, байда, итин. Байда, жамы уола, жамы уола бырахсаары бэлэм. Ага. Дьэ, тугура бэлэм дии, туу токку тугу дьэ буолла. Илиитин олох баайан маһадьар. Оо, көхсүм биэрдэ! Көхсүм биэрдэ! Ыраас кыйын Дьааҥы бэрдэ Ычча Попов! Укси! Укси! Бэркэ Махтара. Дьэ, аны Петр адам уктан кэллэ. Гели. Оку! Укси! О, правда? Эмискэ тоҕо барар Ямаһан тапты. Петр Адамов. Икките хайпалаан таһаарда. Биирдэ таһаарда биир охтору курдук буолар. Ойо! Ага. Дьэ, манна кыыран эрэллэр. Прокоппун оҥорор диэн кыырдылар манна Чиргизгэ. Ойку! Ойку! Бэккэ да бэрт Ага. О, Ага. Чиргэ туох баар? Оо, хайа! Охсубаттаан бэстэ хапсаҕа дьиты. Аа. О, ага. Оо, хайа! Кулур бэстэ чиргэ. Ага, тутан баран ыппат. Илиитин хостоодыр. Петр Адамов. Чиргер хапсаҕа дьип болан дьэ. Тугура Оо, печакка туода Оо, хайдахтана! Аа, хайда! Федор Адамов киинин оппеккэ баран салгыы хайыннаран кулларан. Сергей Николаев боксер курдук кисэлэ ол. Арый хараҕа кубинец курдук кисэлэ. Оксио, қайда? Арыйан Оксио аттаттау. Хәп буһу деді балла. Аха, атақа киирдэ. Хәп буһу деді балла. Хәп буһу деді, атақа киирдэ булбатта. Икки нумақтарынан Рас Сергей Сергей Николаев. Орта финалға да баста. Саха Вресник Намама. Антон Корякин кыһыл муннуктан, күөх муннуктан Илья Попов. Улахан кылааска. Встречай справа сразу. О, Илюха, Илюха. Нужно бить, Илья. Не уходи назад сразу. До 70 и свыше 70. Дьэ, бүһүнэттэ киилэҕэ полуфинальнай хапсыһыга киирэн, көбүргэ киирэн тураллар Влад Нестроев уонна Ян Слепцов Урааҥхай. Биир кыайбыттара Семен Яковлевы кытары бүһүнэттэ киилэҕэ хорсун хоһун хапсыһыы күрэххэ финалга киирсиэхтэрэ. Бу манна иккитэ. Оо, Рустам Малдяра. Уонна икки носанан кыайан иһитистэ. Уонна финалга Семен Яковлевтыын киирсэр чиэскэ тигистэ Влад Нестроев. Дьэ, көбүргэ тахсан кыргыһа дьоок, кыргыһа дьыллар. Юрий Ксенофонтов Ураҥхай Адамов Петр Хаҥалас ахсаан биир нолга буолла. Хаҥалас бөҕөһүн туһатыгар. Онтон манна быраабылатын этиллибит быраабылата этиллибитин курдук иккитэ кыайбыт киһи кыайалааҕынан тахсар. Дьоттон бу харсун хоһун хапсыһыыны кыратык кэпсии түһэр буоллахха, биһиги өбүгэлэрбит маннык көрүҥү былыр-былыргыттан көрүҥҥэ күрэхтэһэллэр диэн эттэ Тургун Васильевич Попов күрэхтэһии иилээн-хаалаан тэрийэр киһи. Октөчүйдүк Дуойка диэни быраҕаттаан киһитин хамнатан ылла. Биэс мүнүүтэ киирсэллэр. Үстэ көбүөр таһыгар анньан таһаардаххына, биир очкону, биир кыайыыны бээҕэр ыраас кыайыыны хорунаҕын. Онтон уопсай күрэхтэһиигэ бээтигэр икки кыайыылаах буоллаххына, утарсааччыгын кыайаҕын. Манна биири өйдүөххэ наада. Бу бокса да Нэрэ. ММА да буолбатах. Мына бу Дьэ, бириэмэ диэтилэр уонна ыраас кыайыыны ситистэ уонна 62 киилэҕэ финалга таҕыста Хаҥалас Хахайа Петр Адамов. Ол курдук 62 киилэҕэ полуфинальнай хапсыһыыга таххан кыргыһа дьаллар Урааҥхайттан Айнат Максимов уонна Цыганов Михаил. Биир кыайбыттара Хаҥаластан Петр Адамовы кытары финалга бастыыр иһин киирсиэхтэрэ. Эрэ, атахтааһын буолла. Хадара атахтааһын буолла дьаманна кыһыл. Онтон тустар бөҕөс. Сүрдээҕин диэн онтон сүрдүк көмүскэннэ. Оннохтоһуу булан, систэһии булан турар. То бу бэчээкилээх киисэһэ дьаллара тохто диэбитин үрдүнэн тустарга отой ыарахан буолуохтаах, тутарга хабарга, хватка муччулайтахха. Арый мөттө оҕус буолара буолуо. Да-да. Оо. Бээтигэр биир балл хорунна. 62 киилэҕэ. Полуфинальнай хапсыһыыга. Оо! Кыайыылаах тахсан. Дьарыктааһын буолла. Оо! Свисток кэннэ диэтилэр. Айнат Максимов Урааҥхай, Михаил Цыганов Урааҥхай. Дьэрэ! Көбүөр таһыгар үстэ таһааран ыраас кыайын иһитистэ Михаил Цыганов Урааҥхай уонна финалга Петр Ламы кытары күөн күрэс былдьаһыахтара. Кыл муннуктан Павел Гуляев триумф ума Иван Девушковскай күөх мунтан кисажаллар дьэрэ биир кыайбыттара финалга тахсыаҕа. Төбөтүн диэки туһайан баран төбө харытта. Онтон тириэрдибэтэ. Дьэрэ. О, дьэ хүдээшү. Проход күн көрдө манна. Күрэштербүстэртэн Оксия. Дьэ эрэ, тутуһан көрөллөр бөҕөстөр, хайа-хайалара даҕаны. Этэргэн рискуйдуон баҕарбат. Дьэрэ, о, кыраттааһын буолла. О, уонна биир биир кыйла Орунна бэтигэр Уйбан Дьячковскай. Объединенные силы Севера. Уонна бэт аҕыйах күндэ хаалбытын кэннэ 2-0 ахсаанынан кыайан итистэ уонна финалга Василий Вячеславовы кытары кистэ Иван Дьячковскай. Объединенные силы Севера ММА клуба. Дьэрэ, 84 киилэҕэ финалга тахсар иһин хапсыга сылдьаллар. Кыыл мунуктан Николай Борисов. Оксе! Николай Борисов үөһэ дьаҥҥа О! Уонна бээтигэр тон үрдээх, быһаарылаах Угуһурунна. Кини дорогий саджар ыраах Грознайтан кэлбит бөҕөс. Сулумов Джамалай. Ахсаан бирин улга. Николай Борисов туһатыгар. Дьэрэ, томанна бу ударка боксаҕа боксаҕаттан үрдээх кисээр. Оксе, дьэрэ! Николай Борисов үөһэ дьаҥы хайа сахата! Хайдах курдук көрөн кэбиһиҥ доҕоттор. Николай Борисов! Хайдах курдук кырыһыбайдык кыайда Николай Борисов. Хайа сахата Николай Борисов Үөһээ Дьааҥы уонна финалга таҕыста. Сергей Собакин, Урааҥхай, Ян Слепцов, Урааҥхай. Дьэрэ. Уопсайынан маннык спортсменнар эйгэлэригэр даҕа буоллун, тахтааһын бол эйгэлэригэр да буоллун. Боксер дуу, тустуук кыайар дуу диэҥҥэттэн бу хорсун-хоһуун хапсыһыы диэн күрэҕиттэн эппиэти биэрэр дии саныыбын. Дьэ, тобу бөҕөстөр бэйэ-бэйэлэрин кытарыттан сүрдээҕин диэн аккуратнайдык, эрэхэчиэн туста кисээдьаллар опция. Дальше комбинация бэйэ-бэйэлэриттэн. Эрбии тииһин курдук эмдэй-сэмдэй тэбис тэҥнэр. Биирэ оҕустаҕына биирэ охсор, биирэ тэптэҕинэ биирэ тэбэр. Онон ким даҕаныттан үһүс миэстэни оксия тусту Ахсаан биир нулга. Дэреккен бу биир клубка дьарыктанар уолаттар. Онон бэйэ-бэйэлэрин оттон бес тарбах курдук оксия бисэ буохтаахтар. Икки атахха киирэн иккис очкотун оттон үрдээх итэҕэтилээхтик, эрэлээхтик ылан утарсааччытын 2-0 ахсаанынан кыайан ыраас кыайан иһитиһэн үһүс учуттаах миэстэни ылла Сергей Собакин Ураҥхай. 62 киилэҕэ үһүс миэстэ иһин киирсэ сылдьаллар. Ураҥхай Миксфайт клуб уолаттара Ксенофонтов Юрий уонна Айнат Максимов. Биир кыайбыттара хорсун хоһуун хапсыһыыга 62 киилэҕэ 62 киилэҕэ үһүс бочуоттаах миэстэни ылыахтара. Ахсаан биир нулга Дальше охсуулары көрдөттөөн эрэр. Айнат Максимов эһэн иһигэр. Бу. Үрдээх техничный. Бу. О, катахтаан көрдө. Дьэрэ. Дьэ, атахтааһын буолла. О, Юрий Ксенофонтов. Үһүс бочуоттаах миэстэни ылла Юрий Ксенофонтов. Урааҥхай. Дьэ эрэ үһүс бочуоттаах миэстэни былдьаһа тахсан тураллар иккиэн Тургун Васильевич Попов салалтатынан дьарыктанар уолаттар Вадим Седалищев уонна Кирилл Осипов биир кыайбыттара боруонса медали түстэригэр кэтэр чиэскэ тиксиэхтэрэ. Хэттон 2 киле. Эрэ үрдээх чүйдөттөн быарын хаһан көрөр. Дьарыктаан буоллар, тааһын буолла. Оксе, уонна бэйэтигэр оттон үрдээх нарлаах очкону атаха киирэн маһуулларан ылла Вадим Седалищев уонна үһүс бочуоттаах миэстэ иһин диэки биир хардыыны оҥордо диэххэ сөп. Оксия. Оо, үрдээх үрдүк атаҕын олуйан. Ахсаана икки нулга оҥорон ыраас кыан иһитистэ хорсун хоһуун хапсыһыы күрэҕэр үһүс бочуоттаах миэстэни ылла Вадим Седалищев. Урааҥхай. 14 киилэни аһары үктүүр ыйааһыннаах уолаттарга үһүс миэстэ иһин киирэн күөн көрсүһэ сылдьаллар Эрхан Докторов Айхал спортивнай клуб уонна Илья Попов Хайа сахата Үөһээ Дьааҥы. Нэрэ. Архан Эрхан Доктороптаан оттон. Отой. О, баарын оттон. Эрген Николаев утараттан хин. Чүндүк кисибите. Уолтар. Дьэрэ. Түмарда диэн буолла. Онна дьэрэ шөйбүн диэтилэр. Архан Докторов. Түрдэҕин эми оксе. Оо. Дьэрэ да дуровой уолтартан кисеннер бу. Эттээйинне уолтар кирен. Буола курдук. Табиста сылдьыллара. Киһи көрөн үөрэр. Эрхан доктора Перетон. Хан кэллэ буолах. Сырая хаанырда Илья док Илья Попов диэн билигин дээн диэн холбонон үһүс бочуоттаах миэстэ иһин диэккэттэн эрэллээхтик хардылаан иһэр. Көбүөр тутуната биэриэн баҕарбат. Дьэрэ, Уоттан салҕаан бистиэтилэр, түмүктээн бистиэннэр оттон ыһытыллар, хаһытыллар. Илюха, добивать нужно. Күскэ. Справа Охсор. чаще кидай. Оксе, ага. Илья Попов. Баайан иһэр. Оо, уонна ахсааны биир Ахсааны икки улга оҥорон ыраскын иһитистэ уонна хорсун хоһуун хапсыһы күрэҕэр үһүс бочуоттаах миэстэни ылла Илья Попов хайа сахата. Чэрэ хорсун хоһуун хапсыһы Бионеттик илэтигэр финальный хапсыһы саҕаланан эрэр ол курдук Кыһыл муннуктан Семен Яковлев Урааҥхай уонна Влад Нестроев Урааҥхай. Биир кыайбыттара хорсун хоһуун хапсыһыы тэнчэ хүрбэккэ ыһыллааҕын күрэҕин бөөнһэттэ киилэҕэ кыһыл көмүс мэдээлин түөстэригэр түөһүгэр кэтиэҕэ. Дьэрэ, Семен Яковлевич Мотокитегга охсондоргутта узаатахтааһын буолла. Дьэрэ, Лиманаттан хапсаҕайдаан тустууга атахтаан бараҥҥаттан бөҕөскүн кыайдым диэн аахпаккын. Атахтааһын буоллаҕына хапсаҕай дьаһаланар дииллэр. Дьэрэ, хайдах курдук көрөн, оо, дьэрэ, Семен Яковлев бастакы кыайыытын хурунна уонна Кыһыл көмүс мэдээлгэ биир эрэллээх хардыыны оҥордо диэххэ наада. Дьарааны Влад Нестеров атахтыыбын диэтэ. Дьэрэ уоттар оо сиатахтан ахсаатан нэтэ Влад Нестеров бирге буолла. Илиннен табыйсар. Осо күрэҕэр отон бэбэлэргэ бастаһын сыһын баа буолуктах. Дөдүлэр уоттар дьэрэ. Дөөнө күндэ хаалла диэтилэр ахсаан биир-бииргэ. Түгэнин күтэ сылдьар. Батар хайа хайа Дьэрэ көрдөрөн көрдө. Дьэрэ! Дьэрэ! Оо, көбөтөһөр таһарда. Влад Нестроев күөх муннук. Дьэрэ. 12 күндэ хаалла манна Семен Яковлев билигин. Үлэлиэн наада. Үлэлиэн наада дьаһаныбын мин. Дьэрэ, ахсаан биргэ. Дьэ, экстра раунд диэтилэр. Финал буолла. Маннык контраматтарына икки биирдэ охторон баран хотулахтарына. Дьэрэ, уоттар оттон бииргэ ахсаана куохтарына судьуйскай коллегия Эстрадаабын биэрэххинэ да диэтилэр, ол курдук оттон кинилэр кыайбыт охторо ахсыллыбат. Билигин онон айым үтэ биэрэллэр. Кирэн уоттар быһаса солор курдук. Дьэрэ, дьэрэ! Киси ытырхатыйаары гынна. Чөддүн бэс күндэ хаалла диэтилэр. Семен Яковлев кыһыл муннуктан уонна Влад Нестроев күөх муннуктан. Иккиэн Тургун Васильевич Попов халтатынан дьарыктанар уолаттар. Оксия дьара. Үрдээх тирэхтээх ол буолан биэрдэ. Дьара 15 секунда хаала уолаттар. Быһаарсан иһин. Дьара. Биир кыайбыттара кыһыл көмүс медали төстөрүгэр кэтиэҕэ, түһүгэр кэтиэҕэ. 5, 4, 3, 2, 1, бүттэ. Дьэрэ уонна хорсун хоһуун хапсыһыыга Раскын итиһэн кыһыл көмүс медали түһүгэр кэтигистэ Влад Нестроев Ураңхай спортивнай клуба. Дьэр 62 киилэҕэ хорсун хоһуун хапсыһыыга бастыыр иһин. кисиге қапсыға жаллар. Қаңалас Қақая Петр Адамов уонна Ураңқай спортивный клуб итилләчте Михаил Цыганов. Петр Адамов Хаҥалас. Яраттан бу үдә петнестах киси якынада. Буосынан местелерге тексерихин киси. Онон оттон бөҕөстөр туох баар хамсаналарын барытын уоттаан учуоттаан оксия киселлер. Петр Адамов Хаҥалас, Михаил Цыганов Ураңқай. Дьэрэ. Муҥа лигинэн көрөсчөн тилэ атахтааһын буолла дьэрэ. Петр Адамов атахтаата. Оксия охторбота. Онтон көбүөр таһыгар биир саннаах Петр Адамовка бастакы таһаарыыта буолар. Петр Адамов. Дьэрэ, Дьэрэ, Михаил Цыганов ахсааны биир нуулга оҥордо. Билигин мин эрэйдэхпинэ Петр Адамов кирдэр буолуохтаах. Михаил Цыгановка хаһытыллар. Оксе, дьэрэ. Көһүбэлииллэр эбит. Атахтааһын буолла, хаддарда атахтааһын буолла, дьара. Петр Адамов атахтаата. Оо, онно ахсааны биир-бииргэ оҥордо. Дьэрэ, Петр Адамов атахтаата. Оксе, уонна ырас кэлитистэ. Хорсун хоһун хапсыһыы 62 килэтигэр кыһыл көмүс медали ылар чэскэ тигистэ Петр Адамов, Хаҥалас Хахайа. Дьара 67 киилэҕэ бастыыр иһин хапсыһыыга көбүөргэ киирсэ таҕыстылар Иван Дьячковскай Объединенные сил Севера ММА клуба уонна Василий Васючков. Дьараттан бу эмиэ хаһыс даҕаны киирсии боксер дуу тустуук дуу диэн ыйытыыга эппиэттиир киирсии буолар. Бу он эрэ диэххэ наада. Уонна хайа-хайалара даҕаны оксия дьара арахпатта тахтаан көрөр. Василий Васильевич Фердянитын көмүскэнэр. Дьара биир кыайбыттара 67 киилэҕэ хорсун хоһун хапсыһыыга кыһыл көмүс медали түһүгэр кэтэр чиэскэ тиксиэҕэ. Оксия дьара. Дьэрэ, Оксе! Күндэ үрдүк тапта. Иван Дюшковскай билет томанна. Бэйэтин спиэһинэн, нуччалыы эттэххэ спиэһинэн, тустуунан киириннэн да диэханныыбын. Дьэрэ, тутуһуу буолла, тутуһуу буолла, дьэрэ. Туохтаҕына суох. Дьэрэ, дьахтааһын буолла. Уонна ахсааны биир нулга оҥордо Иван Дьөскөскэй. Дьэрэ уонна кыһыл көмүс медали түһүгэр кэтэргэ биир эрэллээх хардыыны оҥордо диэххэ наада. Дьэрэ, хүндээх күстээх тэбиини көрдөрдө. Дьэрэ. Эрэн. Тэбэр. Күбүөр таһыгар таһаарда. Уонна иккис кыайыытыгар биир эмиэ наадалаах хардыны оҥордо. Дьэрэ. Дьэрэ. Иван Дюшкускай. Көбүөр ототун биэрбэт. Отой ыга сылдьар. Иккитэ таһаарда. Билиммитэ таһаардаҕына, таһаардаҕына биир ыраас кэнэ истэҕин оттон ахсаан икки нулга буолар. Онон билигин биир баалы көбүөр таһыгар таһааран ыллаҕына кыайар. Иван Дьячковскай. Объединенные силы Севера. Дьэрэ. Отой Төбөҕө. Тэбэн көрдөрдө. Дьэрэ. Оксе. Василий Васильевич көмүскэнэр. Дьэрэ. Биир мүнүүтэ хаалла диэтилэр. Мүнүүтэ бүттэҕин оттон билигин биир кыайыылаах киһи быһыытынан Иван Дьячковскай кыайыылааҕынан тахсыаҕа. Онон билигин Василий Василий Васильчиков үлэлиэн наада. Дьэрэ. Киирсии хытырхатыйаары гынна. Дьэрэ оттон бу Василий Васильевич Дьэрэ тахтааһын буолла. Ахсааны биир-бииргэ оҥордо Василий Васючков. Дьэрэ! Ахсаан биир-бииргэ. Хайдах курдук үрдүк. Оксия дьэ маннаттан. Дьэрэ тэбис-тэҥҥэ тэбис-тэҥҥэ баран түстүлэр. Дьэрэ оттон уонна бу видеоны көрөннөр главный судья быһааран дьэрэ 72 киилэҕэ бастыыр иһин киирсиигэ таххан кыргыһа дьаллар Антон Степанов триумф умума уонна Константин Ефипанов триумф умма. Дьэрэ иккиэн бииргэ дьарыктанар уолтар кэлсэллэр. Бастыыр иһин киһи дьаллар. Мин билэрбинэн бу Антон Степанов Үөһээ Бүлүү улууһун Хапсаҕайга оскуолаҕа иллээччитэ буолар. Онон оттон Хапсаҕай төрөөбүт дойдутугар буһарыллан-хатарыллан кэлбит уол буолуохтаах. Онон тустуу даҕаны, бокса даҕаны тугун баһылаабыт ыччаты дьар. Антон Степанов. Эрэ. Тустуу буолла. Хэттон 2 киилэҕэ бастыыр иһин киирсии. Дьэрэ, оксе, оо, үрдээх кырыһыбай хапсаҕай албаһын оҥорон, ахсааны 1-0-га оҥордо Антон Степанов. Триумф, ума. Туруктарынан бэсиэххэ диэн буолла. Антон Степанов кэлэ курдук ыга сылдьар. Эрэ, тустуу буолла. Үрдээх бэйэ-бэйэлэриттэн харыстабылаахтык сыһыннаан киирсэ сылдьаллар. Күүскэ охсубаттар. Үксүн тустууга киирэ сатыыллар. Антон Степанов кыһыл муннук, Константин Ефипанов күөх муннук. Дьэ эрэ, хайдах курдук хапсаҕай албастарын оҥорон 2-0 ахсаанынан Раскини хитиһэн 72 киилэҕэ хорсун хоһун хапсыһыыга кыһыл көмүс мэдээли ылар чиэскэ тигистэ Антон Степанов Үөһээ Бүлүүгэ хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ. Дьэрэ, хэттон хэттэ киилэҕэ бастыыр иһин. Кисэ дьаллар Оксе. Григорий Барашков уонна Николай Бөтүнский. Саха вреслинг мама Григорий Барашков Саха Дьэрэ! Оксе! 2-0 сайынан ырас кэнэдистэ уонна хорсун хоһун хапсыһыы хэттон хэттэ киилэҕэ кыһыл көмүс медали ылар чиэскэ тигистэ Григорий Парашков Саха вреслинг ММА 84 киилэни аһары үктүүр бөҕөстөргө бастыыр иһин хапсыыга Түбүргэ киирэн тураллар Сергей Николаев, Саха вреслинг ММА уонна Антон Корякин. Мэҥэ Хаҥалас. Дьэрэ. Дьэрэ, Сергей Николаев атахтаабытын. Антон Корякин үрдэҕин дьон. Дьэрэ. Тустунан хаҥалаатылар хапсыһыыны. Дьэрэ, манна иккиэн даҕаны тустуук ыччаттар киирэннэр тустуук ыччаттар киирэннэр күөн көрсүһэ сылдьаллар. Ол курдук Сергей Николаев Үөһээ Бүлүүгэ Хапсаҕайга оскуолатын, оскуолатын иитиллээччитэ уонна Антон Корякин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хапсаҕайга оскуолаҕа иитиллээччитэ. Дьэ, уоттар хапсаҕайдыахха диэн быһаардылар быһалах. Оксе! Хапсаҕай, кыраһыабай албаһын көрдөрөн биир кыайыны, биир эрэллээх хардыыны оҥордо Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү. Дьэр уоттар хапсаҕайдыахха диэбиттэр быһылах. Ким даҕаны оттон утуругунан бэссиспэт. Уолтар хапсаҕай диэн баарбыттар быһылах. Дьэрэ, ахсаан бир нулга Сергей Николаев туһатыгар. Дьэрэ. Дьэрэ. Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү, Антон Корякин Мэҥэ Хаҥалас. Хорсун хоһуун хапсыһыыга ыйааһыннары ыйааһыннарга кыайдаахтары быһаарыыга бүтэһик финальнай киирсии. Дьэ атахтааһын буолла. Это манна буоларын курдук оттон хапсаҕайдаһан тустуу эмиэ үрдээх оруолу быһаарар. Дьэрэ! Дьэрэ, дьэрэ! Оксе! Дьэ, маны тохтен быһаарбыттара эбитэ буоллар. Камераны көрүөххэ диэтилэр. Ахсаан биир-бииргэ диэтилэр. Онон Антон Корякин ахсаана тэҥнээтэ. 14 килини аһары үктүүр уолаттарга. Бастыыр иһин хапсыга кисээ дьаллар Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү уонна Антон Корякин Мэҥэ Хаҥалас. Онон ити пинчакка, боксерский пинчакка, ММА пинчакка дуох тутарга хабарга эрэйдээх баай. И тарбахтарын туһаммат. Дьон оттон манна уолаттар бэйэлэрин эчтэн биһиэхпит диэннэр оттон утуруга суох. Оксия дьэрэ! Сен баарбыттар онну курдук оттон үрдээх сүөх албаһы көрдөрөн оҕон төт кэлэн аһары үктүүр уолаттарга раз кэнэтистэ уонна кыл көмүс кэтэр чэчкэтэгистэ Антон Корякин Мэҥэ Хаҥалас улуһа. Хапсыһыы абсолютнай. Көтүлэҕэлэннэ ол да ол курдук ааттырна дедилиппинэ раз Мастыгашкона хорунна ырастык кыайан Павел Гуляев Триумф умма уонна кини утары киирсэ сылдьар кыһыл муннуктан Михаил Цыганов Урааҥхай Тэ Яһаннааҕа чаттар Дьэрэ Икки нуласанан Раскенедиста Павел Гуляев Дьэрэ салгыы ыҥырыллаллар 70 килэҕэ дылы иккис паараннан Антон Степанов Триумф Умма Иван Дюшковскай Объединенные силы Севера Амма спортивнай клуба. Хабан хеттон килэҕэ хорсун хоһун хапсыыга. Оксе дьэрэ. Дьэрэ Хорсук хоһун хапсыыга хеттуон дылы абсолютно киирсиигэ үһүс паарынан тахсан тураллар Василий Сергеев уонна Святослав Слепцов. Иккиэн Тургун Васильевич Попов салалтатынан дьарыктана сылдьар Урааҥхай клуб спортсменнара. Антон Степанов трамблана күрэхтэһииттэн уһулунна. Онон Иван Дюшкөсөгэ кыайыыны биэрдилэр. Онон Антон Степановка түргэнник үтүөрэн дьарыгын хаалыгар баҕарабыт. Дьэрэ, уолаттар то бэйэ-бэйэлэрин биэс саба хоту билэллэр. Дьэрэ, атахтааһын буолла. Биир нолга оҥордо Василий Сергеев. Дьэрэ, өйдөөх үрдүктэ биини көрдөрөллөр. Уолаттар бэйэ-бэйэлэриттэн табаарыстыы курдук билэр буоланнар, бэйэ-бэйэлэрин харыстаһаннар күүскэ охсубаттар. Көрдөххө, онтон да буоллар бу сүрдээҕин диэн күүскэ сүүрбэҕэ кэриллэриллэ. Үөһэ ойон тахха-тахха тэбиэлээтэ. Дьэрэ, икки нуолсаанан ыраас кэнэтистэ Василий Сергеев. Уранхай. Дьэрэ, хэттуон киилэҕэ абсолютнай киирсиигэ бүтэһик паранан ыҥырыл таххан тураллар. Николай Жирков, Уранхай, Анатолий Дьячковскай, Усть Майа. Оксия дьэрэ. Манна кыайбыт балаһыыта олох тупсар. Тоҕо манна кыайбыт киһи хынньана аныскар диэтэ. Дьэрэ шуолахтаата. Николай Жирков. Арсана бир буган оҥордо. Дьэрэ Киһитин охторон 2-1 ахсаанан кыайыны тистэ. Анат Николай Жирков Уранхай. Дьэрэ хеттон келени аһары үктүүр бөҕөстөр. Таҕыстылар ол курдук кыл муннуктан Николай Сергей Николаев Саха Рестлинг уонна Григорий Барашков Саха Рестлинг. Бу абсолютно күрэх эмиэ Дьарыктааһын буолла. Григорий Барашков атаҕыттан ылла. Дьарыктамана Сергей Николаев охторо ыарахан булааччы. Ох, охтордо. Григорий Барашков 1-0-га. Мен ақтада. Дьэрэ барыҥын ордугулла. Дьэрэ Евгений Николаев үрдээн сүдү көмүскэннэ. Отой. Ок. Көбөттөһүгэр билигин манаттан Евгений Николаев тэбэн көрө. Дьэрэ. Дьэрэ. Сөкүндэ хаалла диэтилэр. Дьэрэ бырахсыбатылар. Дьэрэ. Сергей Николаев Истэн турар Хүбэ күндэ. Ахсан bir нулга Григорий Барашков туотугар. Дьэрэ. Дьэрэ Григорий Барашков атахтаата. Дьэрэ. Дьэрэ тон. Сигини тутан турабын диэтэ быалаах. Дьэ. 1-0 ахсаанан раз көнетисте Григорий Барашков. Саха врестлинг ММА. Дмитрий Гучуяров Ураанкай, Гаврил Гуляев Триумф ММА спорт клуба. Бөҕөстөр бэйбэлэргэ кыттыбаасаларыгар кыра бириэмэ хаалбыта көстөн кисилэрэ ытырхатыйан иһэр. Дьэрэ, оксе, үрдэ сүдэ таха киирбитин оттон умса баттаан ахсааны биир нулга оҥордо Дмитрий Оҕусуяров. Үчүгэй тустуук хаба тутан ыллаҕына бырастыы гыммата буолуо. Ок дьэ, дьэ үрдээх сүүрдүк. Бэттэлэһэн көрөллөр уолаттар. Бырахсыы наада. Наманаттан бырахсыахха наада буоллах диэннэр тутуһаннар дьэ оо тэбистэн көтөхтөр тайыннылар. Спорный Спорный той мин көрдөхпүн тэбис тэҥҥэ илилэрин түһэрдилэр. Дьэ той тэбис тэҥҥэ түстүлэр диэн камераны көрөн быһаардылар. Ол курдук Дмитрий Оҕочуяров Ураанхай Гаврил Гуляев Триумф Ума спорт клуба. Дьэр тэбис тэҥҥэ түстүлэр диэн быһаардылар. Онон оттон алгы кисе буоллар. Хапсыгалар хытырхатыйан иһэр. Иллэр. Дара. Ага, муса баттыр. Я бырахсы булара гынна. Дара. Дуккырыбайдык Дмитрий Гочара бырахпытын көрбүт. Дьара оксе. Уонна икки бир ахсаарынан раскенетисте Дмитрий Огочуяров. Тобу үрдээх центральный охсуһу диэххэ наада. Ол курдук кыһын муннуктан Прокопий Калакаров Триумф ММА уонна спорт базаттан Жамалай Сулумов баарын хайдах курдук күүскэ Оксе! Дьэрэ. Тарада диэтилэр. Тати хапсаҕай халбас харата. Ахсааны биир-бииргэ оҥордо Прокопий Калакаров. Оттон баарын Жамалай Сулумову көрбүппүт хайдах курдук күүскэ охсорун подсечкалыырын. Онотто баары манна эмиэ хаха уолаттар отой. Халлатаабыта. Отой охсоругар ыһытыы хаһытыы хаһытыы охсор отой. Жамоксе! Уонна Раскин этистэ. Хапсаҕай халбас хардын көрдөрөн Раскин этистэ. Прокопий Колокаров Триумф Умма спорт клуба. Спорт клубун итиллээччилэрэ тахсан хапсай сылдьаллар ол курдук кыл муннуктан Гаврил Сивцев, күөх муннуктан Виктор Касимов тустутун хапсаҕайы О, Виктор Касимов, Гаврил Сивцев уонна Виктор Касимов. Дьэрэ! Таманна. Туохтан баараллара судьуйалар. Дьэрэ, икки сиргэ битигэр кэллибит. Березкин Гуляев. Павел Березкин триумф. Валентин Березкин. Павел Гуляев. Уонна күөх муннуктан Павел Гуляев. Триумф ММА. Дьара, атахтаан көрөр Оксия. О, судейскай коллегия остуолун иннигэр атахтаан түһэрэн, уулларан, Оксана Бинунга оҥордо. Павел Гуляев, Триумф спорт, ММА спорт клуба. Дьэ, Оксия! Ол диэбэккэ, Оксана биир-бииргэ оҥордо Валентин Березкин. Тахсыахтаах, онон билигин күүскэ бэйэ-бэйэлэрин кытта кисэллэрэ буолуо дии саныыбын. Бириэмэ оттон ыктар ыган иһэн үтүбэ сүгүн хаалла диэтилэр. Дьэрэ! Баҕа тэбэн көрөр, көмүскэнэр. Дьэ, оттон бу көбүөр ортотун мин көрдөхпүнэ, дьэ, тохтооһун буолла! Уонна үрдэ сүрдэ 2-1 ахсаанан кыайыны итистэ уонна полуфинальнай хапсыһыыга таҕыста Павел Гуляев Триумф спорт клуба. Хеттуон килэҕэ лапсыны күрэххэ иккис курукка иккис параннан таххан күн күрэс былдьаа сылдьаллар. Иван Девочковскай Объединенные силы Севера Василий Сергеев Ураҥхай спорт клуба. Иван Девочковскай Объединенные силы Севера Василий Сергеев Ураҥхай спорт клуба. Дьэрэ. Оксе тахсан хаалла. Оо, дьэ. Онтон уопсай ахсааннара 0-0. Биир мүнүүтэ хаалла. Хапсыһаллара. Дьэрэ. Күөх муннуттан киссэр бөҕөс Василий Сергеев көбүөр отутун биэрбэппин диэн баран. Оксе! Дьара! Үрдээх сүндүк тахтаанымдын. Күскэ баалык тэппитин. Бу Иван Дюшковскай тэбэн ылбытын, тэбэн тэппитин хабан ылан курдук курдук кырыабайдык Үргүнөҕүн таһааран бырахпыта Дьарак Севильде кэллэ уонна 2-0 Сандрас Кенедисте уонна финалга таҕыста Иван Дешковскай. Хеттун килени аһары үктүүр бөҕөстөргө полуфинальнай хапсыһыыга тахсан тураллар Виктор Докунаев Урааҥхай спорт клуба Григорий Барашков Саха Вреслинг ММА. Дьэрэ биир кыайбыттара финалга тахсыаҕа. Дьара тахтааһын буолла. Оксе! Григорий Барашков үрдээх сүрдүк тахтаан. Ахсаана биир улгон оҥордо. Григорий Барашков тахтаата. Дьэ Дьэрэ үөһэрэн таҕыста уонна оксе уонна үрдээх сүрдүк үөһэттэн иккистэстэн быраҕан түһэрэн икки нохсаанан кыайан уонна финалга таҕыста Григорий Барашков Саха Вреслинг ММА полуфинальнай хапсыһыыга тахсан тураллар Дмитрий Огучуяров уонна уонна Прокопий Калакаров тахсаннар полуфинальнай хапсыһыыга. Оксия дьара! Прокопий Калакаров. Дьэрэттэн полуфинальнай хапсыһыыга тахсан тураллар. Кыһыл муннуктан Виктор Касимов Триумф ММА уонна Күөх муннуктан Григорий Барашков Саха Вреслинг ММА представителя. Дьэрэттэн бүһүн тыһынча мээнэ суолга сытар хаччы буолбатах. Онон чахчы ыраттан, чахчы дьарыктан, кэлэр хаччы буларыттан бары диэн бэккэ билэбит. Бу спортсменнар өттүттэн ылан көрдөххө, Дьарыктааһын буолла Григорий Барашков. Баарын хайдах курдуоттан бэйнээр лаппа улахан лаппа көрүҥнээх лаппа аттан этэһиин улахан уолу Эргей Николаевыттан хайдах курдуктаан баран хулларбытын көрбүппүт. Онтон бу Григорий Барашковыттан тустуута чаҕылхайын бигэргэтэ сылдьар. Онон билигин оттон Виктор Касимов атахтаан улардаан оттон соһуйуох Дьара! Дьара, дьара! Эппитим курдук, атахтаан түһэрэн баран Оксана Вернуга оҥордо Григорий Барашков. Саха Вреслинг ММА Уйбаан Охлопков жарыт халтатынан жарытна сылдьар бөҕөс. Григорий Барашков. Дьара Григорий Барашков. О, тахсыбата диэн. Тахсыбата дьара. Григорий Барашков Биир нулга. Дьара төһүдэ сүдү көмүскэнэр манна мээнэ. Бырахпыт ола. Мону күндэ қала дедилер. Дьара Дьа уонна иккини саанан кыайан ырас ситиини ырас кыайан этистэ уонна финалга Прокопий Калакаровтын таханнар Бионтан жаныбы жаяқтара. Григорий Барашков хайдах курдук бэйэтинээр улахан уолаттары атахтаталаан улартаабытын бары диэн бэккэ көрдүбүт, иһиттибит. Хеттуон киилэҕэ хорсун хоһун хапсыһыы. Хеттуон киилэҕэ дыл абсолютнай күрэхэр финалыгар тахсан тураллар. Павел Гуляев кыл муннук уонна күөх муннуктан Уйбан Дьячковскай. Триумф ММА уонна Объединенные силы Севера спортивный клуб представителлэрэ. Дьэ, финал. Доҕоттор, кыайбыттар бөҕө тыынчалаах Икки финал көрүөхпүт. Дьэрэ. Отой Оксята! О! Ахсан бир нулга буолла! Иван Дёшковскай! Объединенные силы Севера! Ахсан бир нулга! Дьаретта билигин Байбал Гуляев үлэлиэн наада. Дьара, бириэмэҕэ аяк хаалла буолуохтаах. Да турума дииллэр. Байбал Гуляев. Үлэлиэн наада. Оттон Уйбаан Дьячковскай сибигэр бион тыынчан уктарыгар биир хардыыны эрэллээх хардыыны оҥордо диэххэ наада. Чөрдөн 5 секүндэ. Чөрдөн 5 секүндэннэн Байбал Гуляев биир кыайыны хурматаҕына кыайыы Уйбаан Дьячковскайга барыаҕа. Дьара мен буолла. Үрдэ хадары татаардахтааны билэр уолаттар буланнар, билэр уолаттар булан бердилер. Дьара, хапсаҕай подсечкалара бардылар. Ахсаан 1-0-га Уйбан Дьячковскай туһатыгар. 15 секунда. Уонна ырас көнедисте уонна хорсун хоһун хапсыһы Хеттуон Килередлы абсолютно чемпиону атын ылла Уйбан Дешковскай Объединенные силы Севера Бөһүн тыһынча харчынан наҕараадаланна. Хорсун хоһун хапсыһыы 70 килени аһары үктүүр бөҕөстөргө абсолютнай күрэххэ финальнай хапсыһыыга тахсан тураллар. Григорий Барашков Саха рестлинг ММА Күөх муннуктан Прокопий Калакаров Триумф ММА спорт клуба. Биир кыайбыттара бөһөн тыһынча харчынан наҕараланыаҕа. Дьэ, антон баарын үрдээх кытаанах хапсыһыылар кэнниттэн үрдээх улахан уолаттары бэйэннээн лаппа улахан уолаттары уллартаан хапсаҕай халбас хартын көрдөрөн финалга тахсан хапсыйа сылдьар Чурапчы чулуута Григорий Барашков уонна кини утары оччото суох буолуо онон бу бөҕөстөр хас биирдии охсууларын хас биирдии тэбиилэрин хардыыларын барытын уоттаан-чуоттаан баран хамнанар буолуохтаахтар. Онон хапсыһыыбыт көрөгү курдук эрэхтээхтик аккуратнайдык хаҕаланна. Хоннохтоһуу буолан турар. Манаттан үрдээх сүрдүк тэбиилэри көрдөрөхтөрүн эбэтэ хапсаҕайдаһан тустуу буллар. Онтон онно билигин Дьэрэ! Григорий Барашков тапта. Дьэ бу Омаҕа дьарыктанар буолан, бу Иван Охлопков дьарыктанар. Биһиги биллэр Омаҕа тренербытын уонна Five Nights трохитин кыайыылааҕын Иван Охлопков салтарынан дьарыктанар, уруккуттан дьарыктанар. Дьэрэ тахтааһын буолла. Оо! Ахсаан биир ылга. Прокопий Калакаров туһатыгар мин көрдөхпүнэ мантан көрдөххө Дьэрэ бастакы очкону Калакара булла. Тарифакка барда. Дьэрэ үрдэ үчүгэй кыбыы диэн хапсыны көрдөрөн хапсаҕай албаһын көрдө. Дьэрэ оксия икки атахха ыстанан Григорий Барашкап биир бииргэ оҥордо. Дьэрэ дьэрэ Ахсаны биир бииргэ оҥордо. Дьэрэ! Прокопий Калаканов диэчилэр бааргыттар! Дьэ, Григорий Барашков диэчилэр бааргыттар! Дьэ, тэбис тэбиси, иккиэн бииргигэ охтордулар. Биир бииргэ да охтор. Дьэрэ. Оксия дьэрэ! Хайдах курдук кырыгыбай хамсанары көрдөрөн, хорсун хоһун хапсыһыы сэттуон кини аһары үктүүр бөҕөстөргө 2-1 ахсаанын ыраас кэлэһитиһэн абсолютнай чемпион үрдүк аатын ылла Григорий Барашков Чурапчы чулуута Саха рестлинг ММА. Эҕэрдэ мүрүкэн күндү доҕоттор! Уйбан Охлопков халтатынан дьарыктанар Григорий Барашков Саха рестлинг ММА Чурапчы чулуута. Бөөн тыһыынча харчынан наҕараадаланыаҕа. Дьэрэ, финал-финал курдук буолла. Хайдах курдук кырыабайдык хапсаҕай халбас харата диэн мээнэҕэ этиллибэтэҕэ. Онон хорсун хоһуун хапсыһыы абсолютнай чемпионна Григорий Барашков ыарахан ыйааннарга. Этиэгэһинэн Николай, бу хорсун хоһуун хапсыһыыга оттон эн бэйэм манна комментатор быһыытынан үлэлээтиҥ. Тоҕусунан бу эн бэйэҥ бу Россия да буоллун, Хахайра да буоллун, аан дойду таһымнаах күрэхтэһиилэргэ оттон бу хахабыт бөҕөстөрүн, спортсменнарын, киирсиилэрин киэргэтэҥҥин хаха норуотугар оттон кэпсээн-исээн кэлбит киһи буолаҕын. Онтон бу хорсун хоһуун хапсыһыы атын күрэхтэртэн туох уратылааҕын бэлиэтии көрдүҥ? Мин маннык күрэхтэһиини былырыын буолбутун истибитим. Онтон быйыл бу тэрээччилэр көрдөһүүлэринэн кэлэн үлэлээтим. Онно бэйэм харахпынан көрөммүн олус дуоһуйдум, астынным. Тоҕо диэтэр туох баай. Манна туох курдук буотах. Бокса да курдук буотах, кикбоксинг да курдук буотах, ММА да курдук буотах дии. Хапсаҕай онно охсуу барытын бииргэ түмпүт курдук. Наһаа үчүгэй. Онон мин бэйэм ити тустууну, хапсаҕайы көрөбүн наһаа астынабын. Онно өссө охсуу тэбии эбиллэн биэрбитэ наһаа үчүгэй. Олох этэргэ ким даҕаны биһигэ турбат, ким даҕаны маннык анньылаһа хайыы холобура кустуһама туран эрэ тэбэлэһэллэр, охсуһаллар, охсуһаллар наһаа үчүгэй. Хотя динамичный бай көрүҥ. Онно киһи этэргэ дылы хорох холобура күрэхтэһиилэргэ ымымааҕа да буоллун холобура охторон баһытыраллар дии. Онтон манна ылан оннук буотах кыратык та хири таарыйдына хотороҕун дии. Ол иһин бу маннык күрэх тиһини өссө хайыннаран иһиэххэ наада өссө дьоҥҥо холобура былыр билин эттилэр дии. Мин спорттан кэлэн бараннар туох диэтилэр. Эһиил мин спорт былааныгар киллэрэбит уонна өссө маннык күрэхтэһиилэри элбэтиэхпит диэтилэр дии. Уонна призовойун улаатыннарабыт диэтилэр. Быйыл былаан 50 тыһыынча буоллаҕына абсолютнай чемпионҥа эһиил бу ынхызылар 100 тыһыынча турарабыт диэтилэр. Ол ата интерес өссө улаатар былаа. Онно манна үчүгэй диэн биллэр спортсменнар үгүстэр кэлбиттэр. Олора көҥүл тустуу маастардара баалар, бокса маастардара баалар, ушу саньда, эти боевой самбо маастардара баалар, дии хапсаҕай маастардара. Онно ММА көрүҥэр эмиэ Россия маастардара эмиэ бааллар. Оны бары ким күүстээҕин көрөр. Тустуу күүстээх туу, боксер, боксер күүстээх туу. Эти осынан бу ур туркаттан да якка спортсменнерге атын бу бар дьон ту иккардыгар маннык тустуук кыайырду боксер кыайырду диэн ыйытыы турар. Онтон бу күрэхтэһии онно эппиэттээтэ диэн санаатым. Ону эн көрүүгүнэн бу күрэхтэһии кимиэхэ ордук табыгастаах буола диэн санаатыҥ? Оттон манна наһаа барыта ол хайаан да тустууктар кыайаллар диэн киһи эппэт. Тоҕо диэтэр манна биллэр тустууктар эмиэ хотордулар. Биллэр тустуук Россия маастардара кэлэ атан атахтаан баран ылбаккалар хэри хаайтаран бараннар хуллубут дьоннор эмиэ бааллар. Ол миһанаабар холобура бу кураҥҥа кыайарга аҥаардас тустуу эрэ буолбакка охсор эмиэ буолуохха наада. Ол универсал буолуохха наада. Ол это холобура манна боксердар эмиэ холобура боксердар гынан баран бу атахтааһынтан үчүгдүк көмүскэнэр боксердар эмиэ кыайдылар. Ити биир холобура манна биир уол киистэ дии Чечен уола Жамалай Сумулумов. Ити эмиэ олох үчүгдүк охсон охсон холобура чугаһаппата дии тустуктары. Онно ити алҕас хайдара хотторо хаалла дии. Үчүгэйдик үчүгэйдик холобура тустууну атахтан көмүскэниини үөртэххэ мэһэнабар үчүгэйдик охсор киһи мэр атын сөп бу көрүҥҥэ. Бу бу көрүҥҥэ холобура онон ол ол иһин интэриэһинэй. Манна холобура улахан маастардар эмиэ хоттордулар тустуу маастардар. Онон чө баҕайы көрөргө интэриэһинэй. Онон эһиил өссө интэриэһинэй буолара буолла. Манна дьоннор көрдүлэр холобура буолбутун кэннэ ол мин кыттабын дуо дии дьоннор бааллар этэ. Дьэ, ол иһин манна холобура ыйааһыннарыгар киирсибит эрэ дьоннор абсолютка кытыннылар. Ол иһин булаана эһиил интерес өссө улаатыаҕа онно анаан минан дьарыктаныахтара бу көрүҥҥэ. Ол иһин булаана эһиил олох атын таһыма көрүөхпүтүн сөп. Кыттааччы да элбэх буолуон сөп, онно күрэхтэһии, онно бу кыттааччылар даҕаны таһымнара улаатыаҕа. Холобура манна ким хотторбутун бэлиэтиэххэ Борис Федоров диэн холобура аан дойдуга киирсэр киһибит холобура кими да тулутааччыта суох. Кини бэйэтин баазата тустуук гынан баран манна хотторон хаалла дии. Ол иһин булан манна холор хайаан да тустуук кыайар диэн буолбатах. Хайаан да боксер кыайар диэн буолбатах. Барытын холбообут, үчүгэйдик дьүрэлээбит киһи кыайар манна. Үтүө кэһинэн Григорий, кыайыгынан итиисиннээҕэрдэлиибин. Оттон бу кыайыы төһө өр дьарыктанным бу кыайыыга уонна оттон бу күрэхтэһэҥҥин элбэх киһини кытары кииристиҥ, тыҥааһыннаахтык киириҥҥиттэн барыларын кыайталаатын уонна ол туһунан кыратык сиһилии кэпсии түһүөҥ дуо? Дороолорун оттон бу күрэхтиһиигэ баскылбын кыттыбаппын. Ааманнай туох бу урааҥхайдар иһинээҕи күрэхтэһиилэрэ буоллаа дьэ. Хаайы бэйэ клубтан иһэ күрэхтэһэллэр этэ. Онтон пандемия кэмигэр иккитин чөйбаллаахха туох баар клубтар барыларыгар ыҥырыытаннар кэлин ыһыахпытыгар бырааһынньыктаан уонна күрэххэ кыттын диэн үчүгэй пригласительный ыыппыттар барыбытыгар. Ааманнай онно боробулуммутум. Уонна бу холобура мамашниктарга именно саҕалааччы мамашниктарга үчүгэй баай көрүҥү диэн аатым. Тоҕо диэтэххэ тустуугун ударкалаах тустуу үөрэнэр, оттон боксерун наоборот тустуулаах ударка үөрэнэр буллаа дии. Амманна онно кыттыбытым, онтон ол кыһын Ягуз эй Дюсуша залыгар тэрийбиттэрэ, онно эмиэ кыттыбытым. Былырыын сайын эмиэ ыһыахтарыгар кыттыбытым. Ол иһин иһин опыт баар бу күрэхтэһиигэ. Онно оттон этиэм этэ хаамай ыарахан абсолютка ааста манна. Барыта улахан Ордук кими ыарырҕаттыҥ? Ордук тема вот каждый по-своему ыарахан этэ. Бэҕэнээр лаппа улахан яһаннаах уолтарга Ото лаппа улахан яһаннаах уолаттар ити Серега Николаев, Касимов Сергей туох улахата батон улахан яһан тоҕо аҕын тоҕоончуга киллээх уолаттар. Олору кыпытын гынан баран бу туохха долгуйуум ыһыллааһыным барыта туохпар ыйааһыным киисибэр арыллан уже хайаабытым ыыппыта. Ол иһин уже хладнокровно такуйдаан этэҥҥэ киирсэн көрдүм. Оттон туох самый психологический, конечно, финал ыарахан буолла дии. Тем более киниттэн ол бу ааспыт кыһын буолбут абсолютка хоторообутум иккис курукка. Ол иһин билин хайан да кыайыахтаахпын диэбит курдук бастаан аһары ыгыллан хаҕалаабытым. Онтон киирсэ дьин хайаабытым этэҥҥэ ол өй санааны ыытаммын уже арыллан. Оттон финалга туохха баска хуллу хулламмын кайдым этэ диэм этэ. Тоҕо эттэххэ бастаан ыгылла аламма дьуутум. Онтон Хуллууппу кэттэн уже үлэлээн хаалыахха наада диэн арылаабытым уонна онтон уже бэйэм үлэбин оҕороммун иккитин уларан кыайдым. Оттон бу абсолютнай чемпион буоллун, хорсун хоһуун аатын ыллын. Баҕар бу кыайыыгын кимиэхэ араныаххын баҕарарым буолуо, онно баҕа санааҕын кырды. Отон маны дьиэтэххэ ааманнаран туран миигин поддержкалыыр наар өрө тутар дьиэ кэргэммэр, оҕолорбор, кэргэммэр, аймахтарбар, аҕабар, убайдарбар, эдьиийдэрбэр, балтыларбар. Уонна, конечно, Иван Федорович Хлопоков улахан махтал. Кини наар биһигини күрэхтэһиигэ бэлэмнээн тэрийэн, проезд булан, условия оҥоро сатыыр туох кыалларынан. Уонна көрөҕүт Саха Ресингтэн элбэх уол улахан үрүҥэ кыттар. Ол иһин кулуубум уолаттарыгар, тренер бар уонна туох баар биир дойдулаахтар барыларыгар аны эмэтэ диэххэ бу киисини. Интервью иһин барҕа махтал уонна сүүрдэ үрдүк ситиинэн эҕэрдэлиибин. Үтүө кэннинэн Иван, Туйбан бу үрдүк кыайыгынан хорсун хоһун буолбуккунан ититиссинигэ эҕэрдэлиибин. Үтүө күнүнэн, баһыба. Бу оттон бу хапсыһыыга, хорсун хоһун хапсыһыыга уманнык кыайыы хитиигэ кэлэргэр төһө өр дьарыктаннын? Уонна оттон бу дьарыгын туһунан уонна бу төһөлөөх оттон спортсменнары кыайан ааспыккын кыратык бу YouTube канал подписчиктарыгар кэпсии түһүөҥ дуо? Тэн постоянно дьарытына сылдьабын. Дьарыктан тохтоппокко эрэ дьарыктанабын. Балтараа иһин сыл курдук буолла хола. Именно бу илии өттүгэр бэйэм тустуук буоламмын илии өттүбүн инэ бэһэ тыһыйдьабын дьарыктанабын. Тонна күүстээх күүстээх уолаттары кэйдим ити Сергей Васины хаҥардыы маастарын толорон кэлбитин кыайыммын үөрдүм. Онтон бу холобур ыһыылаах-хаһыылаах, хорсун-хоһуун хапсыһыы күрэҕэ атын күрэхтэртэн бу тустууттан да буоллун, араас таһымнаах ымаа күрэхтэртэн да буоллун туох уратылаах эбитий уонна оттон күрэхтэһии тыына тыҥааһына диэххэ нууччалыы так атмосферата хайдах эбитий диэн эйиэхэ хайдах киирэр эбитий? Итинни бу хадары тустуктар үчүгэй дии саныыллар даҕаны олох атын баар син биир. Киһи маннык ымымаҕа атахтыыры барыта тобуктаан атахтаан хайаан атахтыыр буолан манна оннук гыммат буолан туох баар. Киһи хатаан атахтыыргын хатаабат курдук буолаалаан ол иһин маннык момеҥҥын тутар булан атахтыырга эмиэ ыарахан оҕус. Уонна ити күүстээх хапсаайыта эрин киирэ киирэлэр хотодулар дии. Ол иһин эмиэ арыйатыннаах. Манна за неделю хас да именно бу тугунан хорсун хоһуунан дьарыктанан хаалааппыт хайдах моменнарга түбэһэн тахтыыбытын хайдах хайыыбытын иһин диэбит курдук эдэттэн отработкалыы сылдьыбыппыт ону бэйэм илиибэр күүскэ үлэлээтэхпинэ атахха киллэттэрэн биэрэр этим ол иһин наар иккис нүөмэринэн үлэлиир эбиппин диэммин бэйэм былаан туруораммын былаан туруораммын кииристим Онтон бу YouTube канал подписчиктарыгар бу көрөллөр буллаҕа дии. Бу үрдүк хитиһиигинэн хитиһиигин бу кимиэхэ аныаҥ этэ баар кимиэхэ аныырыҥ буолуо оннуттан баҕа санаан. Бастатан туран дьиэ кэргэммэр махтаныам этэ кинилэр өйөөннөр хайааннар мин биир спортсмен туга ыарахан оҕус диетата туга хайаан настройката ону барытын тулуйаннар тэҥҥэ ол диетаны тутуһаннар хайааннар дьиэ кэргэммэр улахан махталбын чугас дьоммор махталбын тиэрдэбин онтон тренердарбар тренердарбыт бу объединенные силы тренерства Горохов Василий Васильевичка кини сүрдээх күүскэ биһини поддержкалыыр өйүүр олох связка баар биһини кытта бүгүн хаҥардыы Москваттан көтөн кэллэ Олимпий манна суох кини өйүүр хайыыр буолан витаминизация өттүнэн барытыгар көмөлөһөр буолан бу маннык результатта кэллэ элбэх киһи үлэтин түмүгэ. Элбэх киһи көмөлөһөбүн биир мин тахан бэйэм мин задачам мин тахан киисэбин эрэ. Онто ол бүтүөт үлэлии дьонно массажиста хайыла витаминизация өттүгэр көмөлөһөр дьоно эн киһи. Өссө биирдэ үрдүк итиигинэн хорсун хоһун буолбуккунан ити синегэ эҕэрдэлиибин. Барҕа махтал буолsun. Чэчи курдук хорсун хоһун хапсыһыыбыт түмүктэннэ. Кыайыылаахтар быһаарыннылар, оттон хорсун хоһун хапсыһыы хорсун хоһун улаттара буоллулар. Григорий Барашков хеттон килиттэн үөһэ уонна хеттон килэҕэ дылы Уйбаан Дьячковскай. Онтон бу Айрон YouTube канал подписчиктарыгар барҕары эмэтэ кэлэн иһэр хаҥа дьылынан чэгиэн-чэбдик буолун, этэҥҥэ буолун.